Socheng constituency keparlo kachingthur ahin kavepin adim pulote Thepailangso ahavar along ta isi ahavar lo. Bangso Thepailangso along non pu anta sorkar ahin pen akerap pu abangke thekdam longlepin asonsi dolang. Thepailangso Inghi arong along isi kelang meme Harlong Thepai adim do. Halabangso Harlong Thepai kelang mesen ajok rat atum kelang chethor chethorsi thekpon longlo. Bonta bangso Harlong Thepai along kopi asonsi kelang meme kedolo, nanglitum chinidamdedet tahai. Ahok Larsing Terang arong pen kachekoi not Thepailangso Harmon Inghi arong along Harlong Thepai pu isi aharlong do. Bangso Harlong Thepai along kecharchung lok Harlong akelok kedo pen ajok isi anam kesodak lapen kelang meme adim asonsi nangmandetlo. Bangso ajok rat atum kelang damji aphan arnivang amat armu plutlepin kelang chethor chethorsi thekpon long. Karbi Anglong Autonomous Council along Jotson Bey CEM kikhibom ahut Vothatlangso pen Thepailangso Inghi arong kroiput pen Rongkor ahavar kepaleji aphan mangponsi tovar kehut asai setame klemponlo. Bonta ASDC Karbi Anglong Autonomous Council along kachari ajakong avedet pen aphi abangke halabangso atovar asai ingtonkok pen non pu anta keklempon abang kavedet ajok rat kacheleng penang an akesung dolo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council kechari abitung atum pen labangso adim aphan ardi piponra lana pame lapen tourism asai kam pen kejui kelang adim semarpon asonte rat aphan lapen adung arai arat atum ali doji. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.